Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. February ni 28, Ningani Baibal relnak. Sirah a ngan paruk a hme panga in 17 tiang. A biatlangpi Hawikomhnak. Bianem chimnak nih hawi thar a sawm i biathlum chimnak nih hawikom tampi a ngeihter. Na mi hngalh cu tampi hna hmanhsehlaw ruahnak petu ding cu thongkhat ah pakhat lawng siseh. Hawikom ser na duh ahcun hneksak hmasa, khulrang in va bawmchan hlah. Zeicahtiah hawikom cheukhat cu a sia a rem lawngah an komh lai i harnak na ton ni ah cun an kaltak cang lai. A dang phunkhat cu an kaltak te lai i na bia nan i alnak kha mi hmaiah a phuan te lai. Cun a phunthumnak cu na rawl aan hrawng lai i harnak na ton tikah aan kaltak te lai. Zeizongte a tuan caan ah na pumcheu a si lai i na salle hna cu duhduh in rian a fial hna lai. Sihmanhsehlaw vanchiat na ton tikah aan mertak lai i aan hrial lai. Na ral in i hla law na hawi kha i ralring hna. Hawikom ṭha cu himnak nganpi si i a hmunmi cu chawva a hmuh a si. Hawikom ṭha nunnak sii a si i Bawipa a ṭihmi hna nih an hmuh lai. Hawikom ṭha cu a man khiah khawh a si lo, a ṭhatnak cu tuah khawh a si lo. Bawipa a ṭihmi paoh nih hawikom ṭha an ser, zeicahtiah miṭha nih miṭha a hmuh ve. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Marka a ngan pahra a hme pakhat in 12 tiang. A biatlangpi Nupi maknak kong. Jesuh cu cuka hmun cun a chuak i Judea ram ah khan a kal i Jordan tiva kha a tan. Cun mi tampi nih khan a zul in an zul hoi i a cawnpiak tawn zungzal hna bang khan a cawnpiak hna. Farasi mi hna kha an ra i foih an ra timh. Kan phung nih nupi mak hi a kan onh maw onh lo kan chim tuah, tiah an ti. Jesuh nih biahalnak in a leh hna i, Moses nih zei phung dah aan pek hna, tiah a ti. Annih nih, Moses nih a kan pekmi ahcun mipa nih a nupi kha maknak ca a pek ahcun amah khawh ko ti a si, tiah an leh. Jesuh nih cun a thawh hna i, Moses nih hi nawlbia aan ṭialpiak hna cu nannih kha cawnpiak nan har tuk hringhran caah a si. Sihmanhsehlaw a hramthawk thil ser lio caan ah khan cun Cathiang nih, Pathian nih nu le va in a ser hna i curuangah cun pa nih a nu le a pa kha a kaltak hna lai i a nupi he an i kom lai i an pahnih cu pumkhat ah an cang lai, a ti bang khan a si. Cucaah pahnih an si ti lo, pakhat lawng an si cang. Pathian nih a fonhmi hna cu minung nih ṭhen awk a si lo, tiah a ti. Innchung i an lut ṭhan tikah khan Jesuh cu a zultu hna nih hi kong cu an hal. Annih cu a nupi kha a ma i nu dang a ṭhimi cu a nupi cungin nu dang duh sualnak a tuah a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a va kha a kirtak i midang a vami cu va cungin pa aa duh a si ve, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu cu chungkhar lei kong he pehtlaih in kan ngaihnak caan a si ta rih lai. A dikmi dawtnak cu ningkel lo umnak in a luat. A hmaan le hmaan lo hmuh khawh lonak cu mitcaw bantuk a si. Chungkhar a ngei cangmi kha ngaih duhnak cu a dikmi dawtnak a si lo. Duhfah tuknak men a si. A ruang cu a hmaan le hmaan lo thleidan khawh lo tiangin muihnak nih a khuhchilh caah a si. A dikmi dawtnak cu duhfah dawtnak he aa thleidang tuk hringhran. Mirum fapa nih misifak minu a ṭhi cu dawtnak mitcaw a si lo. A si a fa ah siseh, a rum ah siseh, minung vialte hi aa khat aa tluk dihmi kan si. Man a ngeihnak a hmuhpiak caah a ṭhitmi a si. Duhfahnak cu thi le sa in a rami a si. A dikmi dawtnak cu. thluak le thinlung in a ra an ti. Chungkhar um ko buin ningkel loin a umnak zong duhfahnak mitcaw duhnak a si. Samuel kuathnih a ngan 11 a hme 2 in 8 ah David siangpahrang le Bathsheba tuanbia kan rel ahcun a dikmi dawtnak le duhfahnak bianabia pakhat kan thleidan khawh lai a si. David siangpahrang cu miding a si ko nain Bathsheba cungah palhnak pahnih a rak tuah. Nikhat ah David siangpahrang cu ihkhun in a tho i innchung thlalangawng in khua a cuanh lioah aa dawh ngaimi minu pakhat ti aa kholh liomi nu kha a hmuh tikah a lung ah a caam peng. Cu minu kong kha a hlat tikah amah cungah a dingfelmi ralbawi buhmu Uriah nupi a si kha a hngalh. Sihmanhsehlaw va ngeimi nu a si ko buin Bathsheba aa lak i a va Uriah kha thihnak hmun ah a rak kuat. Hi thil sining ah hin David siangpahrang pa i Bathsheba a thinlung ah a caam pengnak hi a dikmi dawtnak kan ti kho lai maw? Va ngeimi nupi kha lak cu sualnak a si ti a hmu lomi kha a dikmi dawtnak kan ti kho lai maw? Bathsheba lak khawhnak caah a vapa Uriah kha thi seh tiah khua a khanmi cu a dikmi dawtnak kan ti kho lai maw? Cu thil sining ah David siangpahrang a thil tuahmi cu duhfahnak ruangah a si. Thil ṭhalo tuahnak a si tiah Baibal ah roca a ṭial. Mitcaw dawtnak a si tiah zomhtaih in a mawhphurh. David siangpahrang hrimhrim nih misual ka si tiah a sual aa ngaichih. A dang zohchunhnak pakhat kan chim rih lai. American ram Carolina ramkulh Union khuami nu Susan Smith cu va ngeihmi a si i fa pahnih a ngei cangmi nu a si. Sihmanhsehlaw mah nu nih pa dang Findali an timi pa kha a duh ṭhan. Findali nih mah nu fa pahnih kha ṭuanvo ka lak kho lo, ngakchia hna ruangah kaan ṭhi lai lo a ti i mah nu cu Findali he aa ṭhen khawh lo caah a fale pahnih kha motor cung a chuan hna i tidil pakhat chungah thilak in a thlak hna. 1996 kum July ni 23 ni ah biaceihzung nih a sual tiah sual an phawt i ngakchia pahnih thahnak thih hlan lo thong an thlak tiah mekazin ah kan rak rel. Dawtmi caah sualnak ngei lo a chungchuak ngakchia pahnih kha a thatmi cu dawtnak kan ti kho lai maw? A hmaan le hmaan lo, a chia le a ṭha hmanh a thleidang khawh lonak cu a dikmi dawtnak a si lo. Duhfahnak lawnglawng a si. Chungkhar ah dinfel lonak kha duhdawtnak a si kan ti lai maw? Dawtnak taktak a ngeimi cu chungkhar dinfelnak kha a hngalh, a kilven. Duhfahnak tu cu dawtnak taktak a si lo. Mitcaw dawtnak menmen a si. Mitcaw dawtnak cu palhnak tampi a tuahter ṭheo. Duhfahnak bianabia pakhat cu David siangpahrang i a fanu hrut Amnon sining kha langhter ka duh. Amnon cu Tamar an timi nute ṭhit a duh ruangah rawl ei khawh lo tiangin a rak ing. Tamar nih a duh na loin a rak ihpi hnu ahcun kha hlan i kaan duhdawt tuk tiah a rak ti tawnmi nak let tampi in a rak huat ṭhan. Samuel kuathnih a ngan pakhat a hme 16. Duhfahnak cu caan sau a nguh lo, zeicahtiah dawtnak taktak a si lo caah a si. Cucaah dawtnak dik le mitcaw dawtnak duhfahnak kha thleidan thiam lawngah minung cu huham a ser khawh lai i ningkel lo a palh tawnmi duhfahnak lungthin kha a uk khawh a kilveng khawh lo. Chungkhar ngeichiami hna zong nih mitcaw dawtnak phun kha hrial awk a si. Duhfahnak cu ningkel loin umnak hrampi a si kan ti khawh. Bawipa dawtnak kong hi ṭial ning law leicung bia phunkip nih a zawh hnga maw? Leicung holh phunkip chim zuam hmanh ning law Bawipa dawtnak kong hi an tlinh hnga maw? Bawipa dawtnak a san zia hi Khua chinchin ah a sang chinchin A dong kho lomi dawtnak le ruang ngei lo dawtnak a si. Thinlung dihlak ni tiang i Bawipa dawtnak kong ruah ahcun zungzal lawmhnak biachim le thlacam lawng kan rian a si. Minung le minung kan dawtnak cu cu ruang kha ruang tiin kan i daw kho. Lungtling lo le rem lonak a um cun dawtnak kan timi hi a ziam ṭheo tawn. Siseh. Bawipa dawtnak a san zia hi ruah chinchin ah a sang chinchin a dong kho lomi dawtnak le ruang ngei lo dawtnak a si. Thinlung dihlak an i tiang i Bawipa dawtnak kong ruah ahcun zungzal lawmhnak biachim le thlacam lawng kan rian a si. Lungretheihnak ka ton caan le ngaihchiat harsatnak ka ton caan ah siseh, lawmhnak nganpipi ka hmuh lio caan zongah tuarin khawhnak, thinlung ruahnak thazaang a ka pe khotu cu Bawipa lawnglawng a si. Cucu ka caah a sang tukmi dawtnak a si. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. Bawipa dawtnak a san zia hi ruah chinchin ah a sang chinchin a dong kho lomi dawtnak le ruang ngei lo dawtnak a si. Thinlung dihlak an i tiang i Bawipa dawtnak kong ruah ahcun zungzal lawmhnak biachim le thlacam lawng kan rian a si. Atu caan cu cinthlaknak lei he pehtlaih in kan rak ngeihnak caan a si ta rih lai. Hruthei, cin hmasatnak, America, Iran le a kih deuhnak hmun, Kawlram ah cin hmasatnak, a kihnak hmun Sianram, Kachin ram le Laitlang ah cin khawh an si. Vawlei le khuati, a kihnak hmun ah cin khawh a si. A kung a no lio caan ah hin vur, horha hi a ṭih i ti ai dil lonak hmun ah cin ding a si. Rili in pe 4400 in a cunglei ah cin khawh a si. Vawlei sersiam ning: Khurkhat le khurkhat pe 50 hlat in na tuah lai. Khur hi a tung pe thum le a vang pe thum kau tluk in na cawh lai. Theikung karlak ah kawm, bete biahrum, phiang te hna tuh chih khawh a si. A ci karhternak: A ci in erh hmasa, Cu hnu a keuh hnuah a ci a ṭhami phun in peh khawh a si. Thlaici arhdan. A ci kha pe khat hlat pe li kau in vawlei vut tein na tuah lai i na erh lai. Ṭhal caan ah ti hmaanhmaan tein na toihpiak lai i vur nih a tlak nakhnga lo na chinhpiak lai. Kumkhat hrawng a si i pe hnih hrawng a san tikah a phun a ṭhami kung in na peh lai. A kung na peh hnu kumkhat a rauh tikah pe riat hrawng a sang kho. Kum khat in kum hnih a rauh tiang na bultawl hnuah tuh khawh a si cang. Cin ningcang. Cinnak ding hmun na sersiam dih hnuah a ci kum khat in kum hnih a rauh tikah a hram cat lo tein vawlei he na phawi na kalh chih hnuah vawlei in pe riat in pe hra tluk a san lei in na cawh lai. A sang lei in na cawh ciami vawlei khur ah khan na bunh lai. A kung an nun dih hnuah a birmi a nge tete kha a herh ningin na riam na sersiam hna lai. Eka pakhat ah kung 17 tluk aa tlum khawh. Ti pek dan. A kung a hmet liote ṭhal caan ah ti pek a herh. A kung zohkhenh ning. A tam tukmi a nge kha na riampiak hna lai. A kung hram vawlei na vorhpiak lai. A hmun hram na vahpiak lengmang lai. A romi a nge hna zong kha na riampiak hna lai. A chuah ning. Bunh hnu in kum ruk a rauh hnuah tlai-hram aa thawk. Kum hra hrawng a rauh tikah biatak in an tlai. Kum 20 tluk hrawng ah hin a tlai bik caan a si i kum 100 renglo tiang an hung kho. Eka pakhat ah cuai 300 in cuai 400 tiang a tlai kho. Fingreicet deirel arfisen. A ṭialtu Sawtissa Pating. Fatima Bawinu Mary muisam a kengmi milem kha Khrihfa tam deuh nih an hmuh bal cio ko lai. Hi milem cu 1917 kum ah ngakchia pali hna nih an rak hmuh ning in an khuarmi a si. Milem ning in Nu Mary aa hrukmi a rang angki fual a hram pawngah arfi pakhat fiang tein kan hmuh. Hi arfi cu a hleicenak a ngei tiah fimthiam hna nih ṭha tein an rak hlathlai. Baibal i Esther tuanbia ah Esther kong a langhter. Esther sullam cu arfi tinak a si. Cucaah Nu Mary cu arfi kha aa benhnak thawngin a nunnak sining zong Esther he aa lawh kha fimthiam hna an tahchung in an langhter. Esther cu Judah miphun a si i Babilon siangpahrang Nebuchadnezzar i nawlpeknak in amah kha a rak cawmmi Mordekai Jerusalem khua ram in dawinak dan an rak pek i siangpahrang Ahasuerus ukmi ram ah an rak i dor. Nikhat cu siangpahrang nu chim dingin ngaknu hna kha kawl in an rak khawmhnak ah Esther zong a rak i tel ve. Siangpahrang i a duh bikmi le aa tlak bikmi tiah Esther kha an rak chim i siangpahrang nu ah an rak chim. Cawmtu a pa Mordekai cu Esther kha Judah miphun ka si tiah ahohmanh na chim hna lai lo tiah a rak kamh. Esther cu siangpahrang nu sinak in siangpahrang inn i a um lioah Mordekai cu siangpahrang inn hmai a phak ko nain Esther thawngpang kha a rak ngaih. Nifate in siangpahrang inn hmai ah a phan ko nain siangpahrang inn hngak Haman kha a dang nih a dang nih an kunpiak i upatnak an pek bantukin upat peknak a tuah lo kha a hmuh i Mordekai kha dantat dingin a rak timh. Cucaah siangpahrang innleng lei kam ah hritlaihnak dothlei pakhat kha a ser i Mordekai kha hrithlai i thah dingin caanṭha a bawh. Hi caan chungah Mordekai nih thawng a pek ningin siangpahrang kha kan thah lai tiah thli tein aa timmi pahnih kha a caan khel in an tlaih hna i a ye an yu khawh caah siangpahrang cu Mordekai kha aa tlak ning tein conglawmh dingin siangpahrang thilchuam an hrukter i rangcung cit in khuachung ah an rak chawhpi. Cucaah Haman khuakhannak cu teinak a rak hmu lo. Sihmanhsehlaw Mordekai cu Judah miphun a si kha a hngalh tikah Judah mi vialte kha thah dingin siangpahrang kha a chimh. Nawl awnh a si tikah thlai dingah thlai dingah ni 13 ni kha a ni a khiah. Esther cu cu kong cu a theih tikah a konglam kha a hal i tling tein a theih. Mordekai nih a chimh ningin Esther bawmhnak a herh ti kha a hngalh. Cucaah Judah mi vialte i khawmh in ni thum chung rawl ulh thlacam ding le amah le a sinum hna zong rawl ulh in thla kan cam ve lai tiah a rak ti hna. Cu hnuah siangpahrang sinah a kal i Haman he hmunkhat in a timhmi zanriah ei awkah a sawm hna. Siangpahrang cu lunglawm tein a cohlan. Zanriah an einak ah Esther nih Haman i hualtlaimi khuakhannak kha a phuan i, Hi mipa cu Judah mi vialte thah dih ding a timh caah amah zong kha thah a ka timh a si, tiah siangpahrang le Haman hmaiah cun a phuan. Siangpahrang cu a dawt tukmi siangpahrangnu thah ding ruatnak a rak ngeih ruangah Mordekai ca thahnak tung Haman nih a phunmi tungah khan va thlai u, a ti i Haman kha an thlai i an rak thah. Cu pinah Haman i aana vialte kha siangpahrangnu Esther kha a pek. Mordekai zong kha siangpahrang inn ah a sang bik hmunhma kha a rak pek ve. Esther cu hi nawlngeihnak kha a hmuh hnuah Judah mi kha thah dingah timhcia in a rak ummi an ral vialte kha thla ni ni 13nak ah voikhat tein pumh i thah dingah siangpahrang aiawh in nawl a rak chuah i amah miphun a simi Judah mi vialte kha a rak khamh hna. Bawinu Mary cu Fatima khua i ngakchia pathum sin a rak langh lioah Rosary thlacam ding, sual dantatnak tuah ding, semrelnak tuah ding, nikhatnak in zarh nga peh tein sual thlah, Bawipa thisa ei ding le amah he hmunkhat in minute 15 tluk Rosary cam ding a rak forhfial hna. Amah nih a hal bangin an tuah ahcun Russia ram aa thleng te lai tiah a rak ti hna. Bawinu Mary cu 1917 kum May thla in October thla tiang thla fatin ni 13 ni hlan ah a rak lang i ralrin a rak pek hna. Bawinu Mary ralrin peknak kha Khrihfa hna sin theihternak a um lo bangin minung hna zong thlennak ngeih loin pehzulh in an rak pil ṭhiamṭhiam. 1990 kum li kum hnu deuh zongah minung hna cu sualnak chungah an rak pil peng rih. Nain mi cheukhat hna cu Pathian kha an rak bochan i Fatima bawinu ralring peknak zong an rak hngalh. Cucaah Fatima bawinu kongkaupi in theih khawh dingah Fatima milem kha an khur an ser i vawlei cung kip an kuatpiak hnuah Fatima bawinu kong kha magazine zong an rak chuah. Hi ruangah hin mi cheukhat hna cu sual ngaihchih in sualnak kha an hrial nain mi tampi hna cu sualnak chungah an rak pil ṭhiamṭhiam rih. Hi ruangah ngaihchiami intuarnak hna kha langhternak in Fatima bawinu milem hna cu ram cheukhat hna ah a mitthli a rak thlaknak kong tette hna a rak um. Hi thil canning a hmutu, a theitu hna cu an lung an i thleng i Bawinu sinin Pathian sinah an sualnak hna ṭhumh in an nawl hnuah Khrihfa ṭha sinak in zohchunh awk tlak an hmuh sualnak, zohchunh awk tlak an hmuh sual hnuah midang zong kha thlacampiaknak in an rak thlenter hna. Cu hnuah Russia ram aa thleng ding sual dantat innak, rawl ulhnak, suimilam pakhat pumhpiaknak, Bawipa thisa lennak hna zong in an rak i zuam. Bawinu thlacampiaknak thawngin Pathian zaangfahnak kha minung nih kan rak hmuh i daihnak muithlam hna kan rak hmuh. Chankhat te chungah Pope John Paul nih Bawinu Mary i thluachuah kum 1987 kum 1988 kum kha ri a khiah i hleice thlacamnak hna kha vawleicung ramkip ah a rak tuahter hna caah kha thluachuah kum bak ah thlennak hna cu a pakhatnak Iran le Iraq raldohnak ah kum sarih tiang fakpi in an tuar hnu ah daihnak an rak hmuh. A pahnihnak, Afghanistan ram i Russia ralkap hna kha an hmuh ṭhannak thawngin daihnak hnatlaknak an rak ngeih. A pathumnak, a hleice bikmi cu Russia le America ram hna cu 1987 kum December thla ni riat ni ah Russia hruaitu Gorbachev le American President Reagan hna cu hriamnam hrawhnak biahren biakamnak roca an rak ṭial. Hi kong hna kan rel dih hnuah Easter le Bawinu Mary hna i an i khat an i lawhnak kha a tanglei bangin hmuh khawh a si. Easter i a cawmtu a pa Mordekai cu Easter kha kham in a zohkhenh bantukin Saint Joseph zong nih Bawinu Mary kha kham in a rak zohkhenh. Easter kha siangpahrangnu sinak ah an rak chim bantukin Pathian cu Mary kha vancung ram siangpahrangnu sinak a rak khinh. Haman cu Judah mi vialte donghter dingin a rak ruah bangin khuachia zong nih amah lemsoinak in Thiang Thlarau kha hrawh ding a rak i zuam. Esther nih a fialnak hna bangin Judah mi vialte lungnget tein nithum chung rawl an rak ulh ruangah siangpahrang kha a duhmi vialte a rak chimh i a hal khawh bangin Bawinu Mary zong amah nih a fialnak ningin Khrihfa hna cu thlacamnak, sual dantat innak hna kha an rak tuah caah Pathian zaangfahnak kha an hmu i vawlei ah daihnak kha a rak chiahpiak. Haman cu Judah mi kha a thah dih a thah dingin le Esther zong nih a ral hna kha thah ding ni 33nak ni kha a caan an khiah bangin Bawinu Mary zong daihnak timhtuahnak thawngṭha kha minung hna sin a chiahpiaknak ni hna zong thla ni ni 33 ni ṭhiamṭhiam a rak si. Siangpahrang nih Esther cu Mordekai kha siangpahrang inn ah a sang bik hmunhma rengh kha ri a rak khiahpiak bangin Pathian zong nih Saint Joseph kha vancung ram ah a sang bikmi hmun kha ri a rak khiahpiak. Baibal Thiang i Easter tonbia le 1983 kum January thla chuakmi Soul magazine cungin lak ṭhanmi a si. Chingchiahnak a min theih lomi a phaw a rawk cang caah Nu Mary kong cauk pakhat in kaa thleng ṭhanmi a si. Hakha holh in a lettu Nobat Caling OSC Hakha RVA. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate mangṭha u.